everyone, jotono lamsogo chikonsa YouTube channel. Hingke bahai tongbai norok comment khaisadi jara ani tam janai YouTube channel ni subscribe rok norok comment khaisadi bahai tongbai norok jara an video no nasing tongnai rok comment khaisabai di okay. Hingke ang tini Saturday hingke tini ang almastoro thanglia kuno jaga thanglia tini nogon samung tangkha tam tangkha ang actually samung tangno tongjau sapung tangu phiaba explain khaimia ang samung tangmani yagolo ang tam khaika ang sak bo ang sana ringya mane explain khaimia buino phiaba ang khlaino tongjau tam khlaiya khlaino tongjau samung hingke sari hingke tini ang milok songka belai yang thangoi kailai pandani mai mui chamang thok ni mui chamang tini khai milok songka o milok ungkha tabuk bai thai tam mankha mane buthai kai tham puila buthai kai chorikha second buthai uskangwa milok bai a songka tini khai mui borok milok berma te ang paithago tam rekha sereman first time musing rekha dhania ni jagao musing rekha teiri sum rekha bahai jening no thodo thok no comment khe sadi okay. Hingke main muda ang tini mood phaika ta video sanamna ni kok sana bagai hingke ang tini sana musungmani khe hai tabu kailai pandani season no kailai pandani season hingke tabuk hohom dodom belai keno pailaya huilaya chini bororok hingke ang je ani mokolo kalai nukmani khe hai belai keno choli tongo tabuk o je tat ni rignai buthai takmani agi khe yak bai ta tagoi chini burirok chini buma bodol rok chini joto jara chini burirok ta bukung bara burirok tagai sel khayu tabukhai abo factory kotoro tagai design buthai naithok tikhlaioi sel choli tongu abo tabuk trending choli tong kabangma thayo no sara tripura no hingke ba phiaba ang mane abono nugui mane an bwkha kabangma balokha mane kok sana hammani aboni tui ang joraman yani bagai tei mood phaya joraman purbo mood phaya lengu hingke sanam sungya ta hingke aboni bising tui kaisa wansukmung phayo khakamung phayo mane factory kotor aje taknai abo boroni engkha abo buini borok eda buini borok se abono mane shape nakha buini borok ni factory kotor hingke wholesale snamoi chini borok khai thangai wholesale ni thani naharei erpore yango kami eba khai tam janai kereng thayo sale khlayu hingke abo kaham kok no phiaba mane wansukmani kok hingke haise chini borok bo kotor factory chalok manu kotor mane tam kemu wholesale khlai manu manu amo tam ni bagai enggi manya chini bwkha kotor ko sungmung phaya dibana kotor sungmung phayu chini bwkha amo tam ni bagai sademan chini borok bwkha logya jara khalok nai rok belai kono kisasa phiaba kebeng mung phayu jung sak bai sak no kebeng layu jung sak bai sak kuchuko kana nai khangke no mane kebeng layu jung hamya wansuk layo te sukluk tolao bahake sukluk man abo nai layu agi khe buini borok se
chini borok no business kuchugo kana naikha hangke buini borok kebengo chini borok no agi ro ang phaidrobota ang nukha aro tamchikmo chini khoroksa ang jodi rong yang bapi debarma angna bumungta jiraniao kaisa rignai dukan tongo aro belai khano choliu agiwo bufro na 90 92 93 94 rong na afru ni kokta jiraniao kaisa bapi debarma hanai kaisa dukan belai khano choliu bini hingke ulokhe bono bahai bahai jeni bin dukan no sok sai rekha buini borokta hingke norok bujibai khanable na hingke a jora rogo borok chini borok no shep riya jara business gerung rok no hingke tuluk chin borok jokhon shika hingke tabuk borok ke kebeng liya chini borok bai borok se kebeng layu hingke boni bagai no mane chini borok kuchugo kasana muchung phano kasaiman yang thango hingke belai keno chini borok ni bwkha bising borok bai borok no jealousy feeling phayu boni bagai no tini jara khlai manai no jung khlai riya jara ang tabuk kokni kokta ang khlai semaya hingke jemon tabuk tat ni factory ang yasaka ang se mane ang chukya tutui ang selerta ang mane mehnot nangle je kuno samong nung mehnot nangnai lagan nangnai nini full mane confident bai nung asamung no khlai mannai hnei nung yasak na nangnai yasak mani yagulo nung belai kano struggle khaina nangnai belai kano first belai kano mehnot nango je kunu samung nung seler hingke tai abono charimaya hingke bon ang seler ang sak no saiman tongo ang seler hingke ang tangai borok no kebang nai ba bono ri bono support khaidi bono chubadi nung khlai manai hnei nung khlaidi kabangma factory chaitok lai tongjao jara khlai manai rok kintu manya jara khlai mania rok khai khlai adang madang khlai khiklai toniyu kabangma factory rok jemon ice cream factory ice factory tei tam factory ta hingke abo hai rok ni bagai no chini borok kuchuko kasaimanya hingke ani mokolo abo nukhata ang abon tini an bwkha bising ni kok norok bai share khlaina musungu hingke video belai kheno loknai singke norok bhai nangjaka no kok norok comment khai sadi phaidi jeng bwkha kaham khlai jung bwskang aguk layana jara kereng rok no business kereng rok no jung support khlai layana chin borok bai borok no kuchuko kasari layana hingke abo hai khlai bahai ke jeng chubalaiman bahai ke jung kereng laiman abo hai chaitok mung chin bwkhao phaichung hnei ang jo tono no mane request khayo te tam chanai request khayo tai jotono wanchuk di abo ni tui hingke bahai nangjaka kok rok norok comment khanya tapok di hingke jara puilan chmi paithak jora ani kok khnai tongnai jotono hambai tei norok ani kok chaja khangke subscribe khedi an channel no jahate ang taibo kabang wanchuk mung phai an bwkhao ang taibo jahate piri mana tui khai i brichik kalo ang jahate memory kaham kok bai norok bai share khlai mana tui khlai hingke jotono hambai teisa ang video snamai teisa norok bai kereng phai phinai ta mane kereng phinai ta jotono hambai thank you for watching.